Halo, balik lagi bareng gua Andik Journey. Lama tak bersua ya. Lama gua nggak bikin konten di channel ini di Andik Journey. Kali ini gua lagi ngoprek keyboard. Ini keyboard murah sih, keyboard dari Aula F3018 ya. Jadi ini mechanical keyboard tapi murah gitu. Dia udah pakai blue switch sih. Ya walaupun blue switch ini terkenal berisiknya ya. Dia ringan tapi berisik gitu ya. Ciri khas blue switch ya teman-teman tahu sendiri lah ya. Kayak gimana. Nah ini defaultnya bawaan pabriknya itu berisik banget cuy. Jadi ya udah mah blue switch, housingnya juga ya beginilah gitu ya. Terus keycapsnya juga ya begitulah. Seada-adanya gitu ya. Nah ini gua mau ngakalin biar lebih enak didengar gitu lah ya, seenggaknya 30-40% lah gitu ya, lebih enak didengar daripada bawaan pabriknya gitu ya. Sebenarnya ini udah gua modding ya, keyboard Aula F3018 ini udah gua modding, cuman mau gua tambahin lagi si masking tape-nya gitu. Ini coba gua bongkar ya. Oke, kok kameranya? Nah, ini udah gua lepas. Gua apa saya ya? Saya aja ya. Ini udah saya lepas bautnya. Coba kita buka ya. Oke, kita coba buka ininya dulu. Nah ini ya, ini belakangnya, bagian belakang dari boardnya udah saya masking tape. Yang atas satu lapis sampai sini, yang sini dua lapis. Rencananya ini mau saya tambahin lagi satu lapis aja. jangan banyak gitu ya. Terus ini yang bagian backnya case, ini saya pakai PE foam dikarenakan nggak ada EVA foam gitu ya, nggak ada busa EVA ya, nggak ada busa EVA atau EVA foam, nggak ada secuil. Segini tuh ya, ada segini, aduh. Ini pun saya potong dikit ya, saya pakai buat nutupin yang bagian space. Nah ini ya, ini tadinya bolong ya. Nah ini kelihatan gak ya? Nah ini tadinya bolong, ini buat nutupin ini biar nggak ada hollow seperti itulah, suara-suara yang menggema tidak enak didengar. Jadi EVA foamnya saya pakai di sini, dan karena nggak ada EVA foam yang gede, jadi saya pakai PE foam aja gitu ya. Ini pun PE foam sisa-sisa ya. Jadi karena nggak ada lagi, ya udah ini PE foam sisa-sisa. Ini saya pakai dua lapis yang dari sini ya, yang dari sini ke sini ke sini tuh dua lapis ya. Yang ini 4 berarti ya, 4 lapis yang dari sini ke sini 4, ini juga 4. Ini sebenarnya kurang sih, harusnya kalau ada EVA foam, enak EVA foam ya. Jadi teman-teman kalau buat modding foam di mechanical keyboard lebih enak pakai EVA foam sebenarnya, tapi tergantung ruang backcase nya juga sih. Kalau ruang backcase nya sempit ya pakai PE foam aja gitu ya. Cuman kalau untuk mechanical keyboard yang WiFi, dia otomatis kan pakai baterai ya, tidak dianjurkan pakai PE foam ya, kayak gini nih. Kalau yang mechanical keyboard yang WiFi yang pakai baterai itu rekomendasinya pakai EVA foam, karena disitu kan ada baterai ya, baterainya kan panas ya kalau dicas itu, apalagi kalau dipakai, terutama dicas itu kan panas. Kalau pakai ini nanti mudah terbakar atau gosong kalau pakai PE foam. Kalau pakai EVA foam
itu dia lebih tahan panas ya, lebih tahan panas gitu. Jadi untuk mechanical keyboard yang WiFi dia pakai baterai, rekomendasinya pakai Evafoam saja. Nah di sini ini udah nggak ada masalah sih, udah karena Evafoam nggak ada, ini juga PE foam yang kayak gini juga ini stok terakhir nggak ada lagi, makanya ditambal-tambal ya. Yang ini 2 lapis, yang ini 2 lapis, yang ini 4, yang ini 4. Ya sudah lah ya. Tuh, ini sisanya nih. Di sini saya mau nambahin masking tape gitu. Tuh ya. Nambahin masking tape yang ke atasnya ini gitu. Di sini ada masking tape. Gue pakai masking tape yang murah aja ya. Ini anaknya gua apa saya ya? Gua lagi aja lah ya, biar nyantai. Ini gua pinggirin dulu, bentar. Sebenarnya ini kalau keyboard yang proper gitu ya, yang ini kan masalahnya keyboard ini itu nggak hot swappable gitu ya, jadi switchnya itu disolder. Iya, switchnya itu disolder, jadi nggak hot swappable gitu ya, nggak bisa hot swap, nggak bisa dicabut. Jadi kalau mau nyabut switchnya itu harus disolder. Jadi mau nggak mau ya moddingnya cuma bisa gini aja, moddingnya cuma bisa modding masking tape sama foam gitu. Bisa aja sih gue lepas satu-satu ya, disolder satu-satu buat ngelepas switchnya, cuman males aja. Kalau keyboard kit yang atau boardnya keyboard yang hot swappable kan, atau yang hot swap kan enak ya, tinggal cabut gitu ya, ganti sama red switch atau black switch gitu ya, entah itu dari Cherry dari apa. Karena keyboard Aula ini gue salah beli sebenarnya ada Aula merek Aula yang switchnya itu hot swap ya, ini gue salah beli. Ternyata yang Aula F3018 ini tidak hot swap. Ya sudahlah. Jadi moddingnya begini aja. Udah mah dapatnya yang blue switch lagi. Aduh. Ini defaultnya berisik banget ya, teman-teman bisa cari di YouTube suara defaultnya, atau nanti gua kasih deh. Mudah-mudahan gua masih nyimpan file videonya ya. Mudah-mudahan aja. Nanti gua cari dulu file videonya waktu pertama kali beli ini. Suaranya sangat-sangat menjijikkan. Sangat-sangat tidak enak didengar ya suaranya. Di situ langsung gua modding dan makin kesini masih nggak puas ya, emang seadanya aja, nggak bisa apa-apa ya. Kok nggak puas jadi ya sudahlah gitu. Modding seadanya saja. Duh, kelebihan lagi ya. Simpan sono. Udah ya, tinggal kita lubangin. Oh, soketnya harus kita buka. Ini benar-benar modding seadanya ya. Nanti untuk kedepannya rencananya gue mau nyoba modding keyboard yang murah-murah ya, jadi buat referensi teman-teman juga, mechanical keyboard yang murah-murah, yang 60% atau sekian, yang nggak full gitu ya.
bisa di modding jadi enak nggak gitu ya dengan budget minim. Nanti kapan-kapan gua coba ya beli mechanical keyboard yang murah-murah. Nah ini kebiasaan gua kalau yang ini Elco ya, Elco atau nama sebenarnya itu ini tuh kondensator bipolar. Ini untuk ngatur supply DC-nya ya. Ini kebiasaan gue ini harus terbuka soalnya ini kadang-kadang suka anget. Jadi jangan sampai ketutup sama masking tape-nya gitu. Oke, udah tinggal kita gua lupa lagi lubangnya lagi. Cetak aja lah ya. Cetak saja. Lupa. Pikun. Oh, ini nih bentar nih. Nah. Oke. Yang gak usah dibuang, tekan aja ke sini, lumayan ngeredam suara. Nah. Oke. Gua mau nyetak dulu karena lupa lagi posisi lubangnya tadi di mana. Maklumlah faktor U. Faktor U. Oke. Mudah-mudahan membekas ya. Oke, sebelah sini membekas ya, lumayan. Kita lubangin pakai mata obeng bintang. Jadi sekali lagi buat teman-teman kalau mau beli mechanical keyboard untuk di modding, pastikan switchnya itu hot swap ya. Jangan kayak gua ini ngelindur. Maklum waktu beli banyak pikiran, jadi aja. Udah. Tinggal kita pasang lagi. Aduh ini masih ada ruang loh sebenarnya tuh. Teman-teman bisa kelihatan ya. Oh ya. Bisa ada ruang dikit lah. Ya 0,5 mili lagi atau iya 1 mili lagi lah, masih bisa sih sebenarnya. Ini kalau ada EvaFoam enak nih. Ya lumayan lah walaupun nggak top key 100%. Jadi jatuhnya bukan Toki ya kalau blue switch di modding gini. Apalagi nggak outswapable ya. Jadi jatuhnya coki ya. Jadi ada cek gitu ya. Jadi nggak murni tok gitu ya. Jadi ada cek jadi coki ya 50% lumayan lah. Tuh kan faktor U lagi kan, jadi gitulah faktor U pikun. Ini jatuhnya modding keyboard aula yang kayak gini tuh yang tidak hot swap, switchnya itu jatuhnya ya bukan top ya tapi coknya juga enggak 100%. Kalau di persentase ya paling 50 ada lah ya 50%. Kalau pengen lebih ya, kalau pengen di atas 40% 50% ya ganti aja keycapnya. Ini kan gua masih pakai keycap standar ya, keycap bawaan aulanya. Ganti keycap pakai yang PBT gitu ya, double shot. Ini keycapnya model apa Bang? OEM ini kelihatan aja tuh
kelihatan nggak ya? Aduh, kok buram. Oh ya, oh iya. Cari aja kalau mau ganti keycapnya teman-teman, kalau beli keyboard Aula yang Aula seri berapapun lah pokoknya yang tidak hot swap. Dengan modding seadanya, cuman modding foam sama masking tape, ya udah kurang puas ya udah ganti aja keycapnya pakai PBT, ya sudah setidaknya nambah 10% lah coknya. Cok soundnya ya. Oke, udah gua mau pasang lagi bautnya. Oke, nanti diperquick aja videonya biar cepet. Oke, udah beres. Sekarang gue mau lanjut pasang lagi keycapnya. Oh ya, ini keycapnya yang space gue akalin pakai masking tape tuh. Gimana aja caranya ya. Ya lumayan lah meredam hollowingnya ya 2%. Oke, gua pasang dulu ya. Oke, udah beres. Udah beres ya. Nggak kelihatan banget lah ya. Ya lumayan lah. Oke, kita langsung cek sound aja ya. Oke gitu guys, cara modding mechanical keyboard yang serba terbatas ya, dan ya memang karena harganya juga murah sih. Tapi intinya ya, cara modding mechanical keyboard yang dimana switchnya itu tidak hot swap ya. Caranya ya seperti itulah, apa adanya aja, tapi lumayan hasilnya gitu ya. Hasilnya lumayan, nggak jelek-jelek amat ya, naik 40% lah. 30-40%an lah ya. Nah lumayan ya, diselipin ya. Di video sebelumnya kan teman-teman tadi udah nonton ya, jadi before afternya seperti apa. Tapi nanti di akhir video gua ulang lagi ya before afternya keyboard ini. Jadi sebelum di modding kayak gimana, setelah di modding kayak gimana gitu ya. Ya lumayan lah. Oke, jangan lupa like, comment, share, subscribe juga video ini. Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye bye.